Aswk sal satung kwtung twngmani yakulu Koktisal ni simi hasteo phaikha watwi nokbar sanlai saltham rombai hasteo phai mano o watwi abo haikena watwi phaimani bai khatung jaklaika hasteni lukurok abo haikena watwi bagai nangmani jorawa simi no nokni ongkhornai khara jokhra agulu tongnai lukurok tei aromnani bagai baksa kheba tuimao ja yasak laika kisasuk bororok abo haikena watwi phaimani bai khatung sak laika hasteni lukurok ভালো লাগে বোর্ডিং গরমে মানুষ সবাই বিরক্ত হয়েছে এবং বৃষ্টি আজকে হতে খুবই আমরা শান্তিপূর্ণ বা ইয়েতেই আছি এমনি কোনো মানে সমস্যা হয়েছে না জনজীবনে এমনি কোনো সমস্যা Bureau Report Chini Khorang